Manipurli President's Rule kahai Lok Sabhali mayāhaira. TA and Hills Department wui Civil Works miran mikhavai Tribal Youth Council Manipur na pohaira. Kateili mishok kahai tenders kala work orders cancel sāmikhavai pohaira. Leikhayang thor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyao Phiningshan ina pāmidalei, paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli President's Rule kahai Lok Sabhali pass sāhaira. Achahon ngayā Waqf Amendment Bill 2025 wui maramli pung 12 lāngda ngasanlaga President's Rules kahai statutory resolutions aya ngathor pung 2 shikhali Union Home Minister Amit Shah na move sāi. House na resolutions minute 40 wui alungli voice vote eina pass sāya. Maram chi ara Union Home Minister na Rajya Sabhali move sāra. Congress lawmakers Shashi Tharoor na khamatuili kahāng President's Rule kahai chi chingri kahai kala state chiwui kakhang restore sākhavai ngasāki kajina. Law and order maintain sāranbingna athumwui ot ngarut masāthu zingkum khani kananai kachanga decisive actions makhuiranga. Congress Party na non-confidence motions ngarānhaisai, BJP na kathān sorkar china masārarthuda President's Rules impose kasāna da Tharoor na hāngsanga. Lansinrinli sāzihaira, armed group zatdalei, rule of law maleithura kaji hāngda President's Rules hi state phāsangkhavai apong sāda theikhangai phongshoka. PR hi communities bingwui alungli chān ngazek khuirāmikhavai ngasāki kajina. Governance li accountability leingasak khavai kala constitutions values li khayāshi ngasak khavai sāra. President's Rule hi darkar sāi, kha hi mashapmana, hi governor na responsible saklāk eina conduct sāki kajina da MP china machānsanga. Tribal Affairs and Hills Department wui azingli 20 lakhs eina tangdawui civil works tender kala work order saikora thakta cancel sāmikhavai Tribal Youth Council Manipur TYCM na pohaira. Maram hi TYCM General Headquarters na Manipur Tribal Affairs and Hills Department Special Secretary or Principal Secretary li representations misanghaira. Tenders kala work order bing chi saikora cancel sāmida chikathā otbing chi Village Development Committees, VDCs li mikhavai pohaira. Poda khalei chi department chiwui office memorandum tarik 19/3/2020 wui athishurda kapona. Kala earnest money deposit, EMD lupā misang kahai chi concerned contractors bingli hanmikhavai council china pohaira. Hāngda khalei Manipur Tribal Affairs and Hills Department wui office memorandum chi department na kasing civil works maram kala chili state cabinet tuitak katāli ngasunda kashokna. Lupā lakh 20 eina tangdawui otli tenders mamishokmara kala chikathā ot chi Village Beneficiary Committees, VBCs li sāngasakra da office memorandum chili hānga chi. Chikathā orders act kala rules leida khalei chi sorkarna shurngasakranna. Kala Manipur Tribal Affairs and Hills Department na sāda khalei chi khalattawui departmental orders li makashurna da council china makhamayā phongshoka. Otsak china Village Beneficiary Committees, VBCs wui mashunli namkashān kala committees chiwui sāran ot ngarutli khayā makashina da council china hānghaira. State cabinet tuitak tākahai chi state cabinet wui khamayā mazangla department na mangacheipaimana, makashur masāpaimana kajila TYCM na hāngsanga. Sorkarwui zizakhami chili shurda concerned departments na kathāka kala khangayi phaikar khuimikhavai TYCM na ngakaohaira. Myanmar Neinui Wunshimuili mi kathi mashing 3000 kāhaira. Sochang khaung 7.7 magnitude Neinui chi ngalei chiwui hakmeithui kaji city kakhane Mandalay-li marmeithuida zaiya. Military sorkarwui chānpao athishurda mi 4715 kāda sāzahaira. Mi 300 kāda shimāndalei, shim thingthing infrastructures 11 sākhayang mihaira. Myanmar local media report athishurda mi kathi mashing chi official government mashingli chungmeisāra kaji chānpao mathāda mamikapai communications blackout leihaoda apam saikorawui pao makhuirarthuwa. Yaothang Myanmar military na temporary ceasefires ngavaohaira. Manipurwui mi shimānda khalei maramli mi zangmikhavai MP Dr. Angomcha Bimol Akoijam na House li ngakaohaira. Maram chi aya House kazip 0 hours atamli MP Bimol Akoijam na hāngkasangna. Mayo tarik 16 thangwui eina Luwangthem Mukesh shimānda khalei maram hāngda Mukesh wui thāda shimān kahai Linthoingampi eina Himanjit wui khanaowa locations Chaochangthek li theikhuiya. Apam chi Birmunda Triangle sāhaira da MP Bimol na hāngsanga. Hikathā case hi President's Rules atamlila shokda khaleina kaji theingasakta ruijumnaobingwui mirin ngākkhami hi state wui khamataiya ot ngarutna kaji phaningung khavai MP Bimol na kathong haira. Authorities na kathāka pheikar khuimi khavai pohaira. Hakkasang reikasang ot sākhavai khangatanli contractors bingna schedule rates quotations li suitāda bid kasā ethical makasā mashok khavai NSCN GPRN na chizi khami shokhaira. Contractors maningakha contracting firms bingna ot samphang khavai sāda schedule rates quotations li teomeida bid kasā eina developmentals otbingwui quality li sākazi leingasak haowa kaji hānga. Chiwui vang achakum Tatraha tarik 1 thang Joint Council NSCN GPRN na tuitak tāda concerned ministries, departments kala CAOS bingna contractors, contracting firms bingli saklāk eina check sākhavai chizimi kahaina ji. Maram hi yarui interest welfare li khangasun saklāk kahai sāhaoda chizi khami hi mashoklui kajina da hāngsanga. Nagalim wui alungli tender works li kazang kachangkhat rate code li nemkhamei work order li recommendations mashokmipaimara kaji NSCN GPRN na hānghaira. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na Indian Red Cross Society, IRCS, Imphal West District Branch li katomra kaji tui mihaira. IRCS Society chiwui mibingli Governor na Raj Bhavan Imphal li samphanga. IRCS members bing china sāda khalei humanitarian ot ngarut matailāk eina internally displaced persons, IDPs bingwui vang sāmida khalei Governor china hāngchitheiya. Kala athumna relief ot kasāli kasak samphangda khalei maramla pheichitheida Raj Bhavan wui ngachon khami poya. Athumna sāda khalei chili mayākhangai phongshokda Raj Bhavan na katom mira kaji hānghaira. IDPs bingli ngachon khami ot ngarutli katom mida IRCS National Headquarters na Manipur li additional assistance emergency relief materials chi hohaira ji. Relief otbing chi kitchen set 2000, hygiene set 2000, hachangkhan 1500 da otman lupā 53.22 lakhs kathāwui khangachon mihaira da hānga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur li President's Rule kahai Lok Sabha li mayāhaira. TA and Hills Department wui Civil Works miran mikhavai Tribal Youth Council Manipur na pohaira. Kateili mishok kahai tenders kala work orders cancel sāmikhavai pohaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.